Grazie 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 E anni seguiamo un più felice, si perde quel sole Occhio, chi va nel rosso, o non so, non so, non so, non so Caro, caro barba, o sa, studente in filosofia, via Oddio, di resa! Oddio! Facciamo una bella catena mano per mano Lo so, lo so, lo so bene, lo so Scorriamo in qua, così, così, giriamo Giriamo No, no, non si fatti, guarda di là Oddio, mi tirano, aspetta, fai il cavallo Guarda bello, questo è bellissimo Oddio, mi tirano Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta canto una canzone triste, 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 triste Come me E come me E non c'è più Nessuno Che mi parli ancora più di lei Ancora più di lei Oddio, mio Proprio Leonardo E non c'è più di lei Ma in questa città Non lo so Non lo so Non me ne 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 lo so E non c'è più E non c'è più Nessuno Che mi parli ancora un po' di lei Ancora un po' di lei E non c'è più C'è più Nessuno Che mi parli ancora un po' di lei Ancora un po' di lei Eeeh Eeeh Dando Vabbè Oddio c'è il taxi Attenzione Ciao Ciao Piazza del Limbo No Allora Il segno Poi vedi E ci riesce E allora Mi servono Eeeh Una regola C'è che quando non ci riesci Non mi dobbiamo forzare E quando non ci saranno E magari Mi portate unilyrze Di imbalanza De difficoltà E non è fatto Ok Dobbiamo essere centrati Ab違li Che sono i pericoli Da paura Questa è il capito di cui lo serviamo. Perché è diverso? Perché è diverso? Perché è diverso? Non ti cazare ho dormire? Vai alla dacha niente Paura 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 che sorriso è una cosa bella grazie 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 ah bello grazie grazie samma Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.